oh kardom ton marli jo ajer ding kloi pen alang li phan thek long le ajer ding kono la sinon bangke bini bang ko piro nang li tom phan nang paklangi bangke la lo non hawar karbiri sonim so rong ajelong chipate dun punili tum mane nilitum ke chipate dun de tamil ada participant tum do nilitum bang thek theder si tamil kiliding pon atum lo nasipo alang li tum tamil finance a committee tum lo lasi mana nilitum son soni hormona paklangi non nilitum dak dong hap kisias unit pen si non hawar karbiri sonim so rong ajelong denarong junel angkang long an hada hawar amai long mane pilo chipate dun je phan barpo laso along nilitum kicidang pom si nilitum pini bana paklang ponji lasi jo lapu ke nilitum long nang kicerap dun citudun gari driver alang listame jutang ngacing hona join ne pen gari bhara bang nang en epilo alang listame lasi nang litum kado weta labang so video bang kijut pen keceng nang langon pamik katu ate laban channel bang stame nang tum subscribe bang ting ni dari laban like comment bang ting ni dari nilitum dak kecok cekele list kami nang litum comment long nang pacini ponon tangte non video le pangceng pona nili napak langon po labang ceng kihin lok lo jo latum bang ke jo ada mana ceng ase pasin rang rong kenap ke rong getong labang so rong getong long bang ke nilitum si hai ponji bon ceng non si kihin pot ke nilitum dak unit long a president lo ke hai long kiterom nilitum non eson hormon nang paklang ko nang litum lang dun pami non nilitum non nang litum hanang paklang ya pan sisil la mendu iglo nilitum karbiarat atum ke mendu ke genang so raposin nilitum mendu sinang paklang iglo apente la mendu lang go pipi do manang litum lang ingot hala puke ingki si ke parnang ingki apente lang pong dolo rap dolo nempor bo lapen theng the do sa lang pong do sakimung sa lang pong do lang pong dolo theng dolo yo angsong ma birik pine tabat lo batlang lo lasi lason lo litum karbi atum kichopem chodam chutiki chophejo do lason si mane bondapon lo lasi nilitum ladak ridnong chingdi labang so ridnong chingdi aja mekot labang so kopilo ke puji ho di karbi tum ke aprang benta long ri situen bom la swing long ri long yong si litum long ri chuen pulutang te hadak man korman du ke sonse ke nang so athe hadak sita mari thik po disunim so tum jirdam pusita hadak sita mari thik po lasi laso mandu bang ni lasi sonse pon la hello bo la hello ai ta laso arlo ko pipi do ma na pacini thakelang rap to pha laso arlo ke na tum laingon aprang si ke lake han an ke chotun ma pente sa ke chodang long thulo ho la bang ke la pen ke hala bang ke sa ke ju na lang pong pen hala bang ke theng lo la pen bang ke la ta sa ke ju na lang pong lo la pen ke lang pong ke la puna bang ke la ke ing hoi sai de lo aprang ke ing hoi ta ve la si theng kok si ili karbi tum ke ing lo ri ke theng kok si kai pu pen si theng kok ke chubuna si ing hoi ka pin chong la si la ang song bang ke rap linglang putapu ta la hello la bang e peng dang lo la bang linglang lo la so linglang lo bang ke birik atum do lo aprang man hakko pen da birik man sili tumi chobom la sila birik man atum lo theng the chili men porbo akreng birik hipia klim hipia chili pan athe pamen lo cheropan lo alang ni phasta me aladak to dong hap kise unit long kan bang pulo alang ni tame non bang akok rit nong chingti long ke kan chia hormon ni litum napak lang thu pode ho kado ban ta ho la bang e kulo la bang ke nok lo lapu ke keng dong dang chapate dun jia bang lo ake ha mongol sing teron lake tara lang solong stame ka all karbiang long pen has anong e ke ban tang bang phulo la halo nilitum mate rang nok lo aku hut ron cedan thong nok be tum ron cedan hut polo practice bom lalang litu alang litu tame practice bom risunim so tum non nong chingdi ke enji akula la ke bu bangke kecepatan tunji tom han an tun kedang si jo la kecepatan tunji tun lo jo la talo ko na ke mi so li ke la puke jo kecepatan ji phan roi ke nam pi alang lihin ben si ke rap tun lo la ke do paklang tha pi
Oh, laga alang li hin pensi jutang kacing hona join ni. Alang li hin pensi dak kecepatan tu di parkin nampi lo alang li tungsi lak. Dak hala dak liliang ko kecok pon panjur. Partisipan tu parkin pon. Kalau bahan an itu lo bukan lo. Muntah tuh lapu je, jengin tangan pen, exercise iklan, mana lapu itu loh, jo, lapu bang kan itu office secretary lo, dohap tisias aterang lo, office secretary lo, alang stamai cupaduk ikpik, momen stamai jengin do desa hisi lo, lapu bang kan office memang dah, assistant secretary, agak high songkor kro, agak si nili tumdong bidisar, non. Ini tulang kupai minang cetong tu bidi sar dolang nampak lang po alang lihan lo jo ke hai rubi sinde lake nili tum dong hap kisia sa terang long abidi sar iglo an penalang like kitip keteng akuru sar iglo nili tum malong chot pukali all karbiang long alang li kitip keteng kardeng alang li penang kecepati dun kecepati along stami alang li kecepati pencenglok lun se pi long stami alang li penang an kirot kardeng ahin bate kitip keteng ahin alang li kecerap kecetu dun bangkulo nangli tum stami alang li pancini tahai mene lasimu jong sin nangli tum kecini kang tung do bate komen along komen section long le nangli tum nang pacini noi kado we banta ke lang arap hanta puthot nang lang tu noi kisah panjang minta nang itu salah Abang Ali pun ho. Lalu. Asyik tak lo. Nang tum hapuk hala tum makam klempo itu makam ceklem nang dei. Toh. Dami non